Pas tu. Ya, ha, maju. Santai. Santai. Ha, geleng, aduk, aduk tu. Ha. Yo. Ya. Ha. Aduh. Leh. Badan lagi buka. Ha, tu ah. Tarik kepala belakang. Ha, pas, pas. Oh, dulu. Kalau badan tadi. Badan ni buka. Ha. Ha. Buka. Aduk mari. Ha. Aduk sangka. Ha. Oi. Boleh. Ha. Tak, kaki ni tetap badan lagi buka. Ha. Itu namonyo manggeleng. Okey, buka badan. Ya. Ha, ini buka. Ini batang. Ya. Ha. Ya. Buat dulu. Sakit ko. Tunggu lu, Bi, tunggu lu, Bi. Bi, diam dulu lah. Abi tapuak mah dek ko. Ha? Kan abi tapuak. Tapuak mah dek ko. Lah, tarik kaki Bi mah. Iyo. Tiga. Ha, tu, tuka tangan Abi. Ndak kaki dia itu. Wah, ha. Nah, pulang dia. Ndak tapuaknyo di ko. Ha, tuka tangan Abi. Ha. Lah. Ha, tujuah. Jangan liak. Tuka tangan Abi. Ha. Lah, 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 lepas. Jangan liak, jangan liak. Ha. Jangan liak. Suka, suka, suka. Kan tu. Kan tangan ni, Pak. Tahu tak? Buka kaki lai, buka lai. Nah, buka lai. Oh, iyo kan? Ha, kini ko, buka lai. Tangan ko ni buka. Ha, buka. Buka lai tu boleh bertimbang. Kaki kiri muko. Iko, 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 jauah. Kaki kiri muko. Iyo. Ha, tu ah. Buka tangan lagi. Ha, jadi, iko, iko. Kanan tu muko. Tujuannyo kanan muko, ko mambaiki muko. Baiki bangko. Maaf. Wah. Ha, tu. Ndak, tangan tu nampak. Ya. Buka tangan, tangan lagi. Kaki Abi salah tu. Ha, tu, baik kaki Bang Ahmad. Ha, iko jo baik. Ha, dia. Ha. Ya, ya. Oh, kanan ko di muko lah. Sudah. Dari ko jo. Ko tetap di muko. Wah. Ah, iyo tu. Jadi, kalau dipakai ni Bang Gama tu. Kan ko. Iyo kan? Tangan tuka. Ah, iyo tu. Yo, baik, iyo. Ah. Oke. Duduk sikit. Ah. Ah, tenang. Kampuang ni tenang. Tadi kan di siko, di siko lai. Yo, nyo ganti-ganti siko, siko. Cubo. Siko baru ko. Yo. Cubo. Baru ka kiri. Nyo model tu yo, nyo yo. Ah, weh. Ah, oh. Ah, ulang, ulang. Ya, pokoknyo tu caronyo, langkahnyo tetap samo, cuman beko batamo di siko. Oh, yo. Oh, lawan iko. Oh, lawan iko. Oh, lawan iko. Itu namo batang. Yo. Sapuak tangannyo.